11, ngabhala Exodus 30 verses 1 to 2, sizube siye ku 19, bese ngilokhu 10 verses 38 to 41, then the last one, I believe, in Matthew 24 verses 45 to 51. Ngicela sasicedza bazane, sitawuhlala phasi. Luke chapter 1, verse 8 to 11. And it came to pass that while he executed the priest office before God in the order of his course, according to the custom of the priest office, his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude of the people were praying without at the time of incense. And there appeared unto him an angel of the Lord, standing on the right side of the altar. Amen. Exodus 30, verse 1 to 2. Then make another altar of acacia wood for burning incense. Make it 18 inches square and 26 inches high. With horns. Exodus 92. 30, verse 1 to 2. 32 verse. 32. Yes, that's 32. 32. Yeah. Exodus 32, verse 1 and 2. When the people saw how long it was taking Moses to come back down the mountain, they gathered around Aaron. "Come on," they said, "make us some gods who can lead us. We don't know what happened to this fellow Moses, who brought us here from the land of Egypt." So Aaron said, "Take the gold rings from the ears of your wives and sons and daughters and bring them to me." Verse 19. When they came near the camp, Moses saw the calf and the dancing, and he burned with anger. He threw the stone tablet to the ground, smashing them at the foot of the mountain. Amen. Matthew chapter 24, verse 45 to 51. Who then is a faithful and wise servant, whom his Lord had made ruler over his household, to give them meat in due season? Blessed is that servant, who his Lord when he cometh shall find so doing. Verily I say unto you, that he shall make him ruler over all his goods. And if that evil servant shall say in his heart, 'My Lord delayeth his coming,' and shall begin to smite his fellow servants, and to eat and drink with the drunken, the Lord of that servant shall come in a day when he looketh not for him, and in an hour that he is not aware of, and shall cut him asunder, and appoint his position with the hypocrites. There shall be weeping and gnashing of teeth. Amen. Luke 10, verse 38 to 41. As Jesus and the disciples continued on their way to Jerusalem, they came to a certain village where a woman named Martha welcomed him into her home. Her sister Mary sat at the Lord's feet, listening to what he taught. But Martha was distracted by the big dinner she was preparing. She came to Jesus and said, "Lord, does it seem unfair to you that my sister just sits here while I do all the work? Tell her to come and help me." But the Lord said to her, "My dear Martha, you are worried and upset over all these details." Amen. Amen. Siyahlala phansi bazalwane. Ngicabanga asenithi Jesu, Jesu, Nkosi yokuthula, lapho busisa. Nkosi yami oh. Ngithi Jesu, Jesu, ah Kristu, wenkosi wena uyinkosi, Nkosi yokuthula, Nkosi lapho Usuku Nkosi, hayi. Ngihlabela le ngoma bazalwane ngoba ihambelana nalo. La athi lo mhlabeni Jesu Nkosi yokuthula. La ubabusisa labanye uze nami Nkosi ungangendluli. Ngiyadibuta ke bazalwane ngihlethi lapha fasi ukuthi ngabe yini lengenta Jesu ayinkosi yokuthula agcwele tibusiso kodwa amendlule umuntu. Yini lengenta Jesu bazalwane size simmemete silibandla sithi Nkosi yekuthula la wenza ubabusisa abanye mina uze nami ungangendluli. Ngitawukhuluma ngephasi kwemlayeto bazalwane lothi what will you be found doing? Ngabe uyawutholakala wentani? Kulamaviki laphelile uma kungaphosisi bafundisi nani bazalwane I think it was 2 weeks ago I am not so sure. Pastor Peter washumayela an inspiring message lenda saya emakhaya sayawudibuda la athi khona ngelanga lakho lokukhunjulwa ngelanga lakho lokuvakashelwa uNkulunkulu be there uze utholakale utholakale la wena ufanele ukuthi utholakale khona. Mina ke bazona namuhla ngifuna ukuchubeka la Pastor Phila ashiya khona kube nje bengayibita le message bengitawuthi ngu part 2 of the message that Pastor Phila lasipha yona. Ngiyakhumbula lokuthi angisakhumbuli kahle but uma ngabe kusala naye wabekisa ngaZakhariah uma ngikhumbula kahle kuthi Zechariah bazalwane on the day of his remembrance, on the day when God decided to send an angel to answer his prayers, the Bible says he was in the temple ena lo befanele ukuthi awena. Mina ke namhla bazalwane ngitawubuta ukuthi yebo ungaba sendzaweni le right, but what will you be found doing? Ngitawubuta lokho nje ukuthi ngalelanga when God decides to visit you, ngalelanga when God decides to send the angels to answer your prayers, ngalelanga when God decides to remember you, yes, you may be in the right place, but what I am here to ask is, what will you be doing? Because ku possible bazalwane ukuthi ube in the right place, but lokhu lotabe ukwenta bazalwane ngiko lokutakwenta Jesu ukuthi akwendlule. Angazi abazalwane bayangiva yini. Zachariah was in the right place, but ngiyatibuta bazalwane ukuthi kube bekangenti lokhu bekufanele akwente, ngabe ingilosi bazalwane ngabe yalehlisa inetibusiswe etivela kuNkulunkulu na? So today because bazalwane siyathandaza kulamalanga, ngiyanotha nami it is one of the prayers that I'm praying kwekuthi Nkosi la ubabusisa kulabantu. Siyathandaza sibase on Genesis, I think it's Genesis 21, where we say God visited Sarah as he said he would. Ngiyatibuta because uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Bazalwane, uNkulunkulu uyasivakashela. In our finances God will remember us, he will heal us, uyasiniketa and God is able, God is willing. But the challenge letakubuta namhlanje, when God decides to answer you, when God decides to remember you, when God decides kwendlula la ukhona khona, ngabe utawukhanza wentani na? Because lokhu lonto uwena angifuna namhla ukukhuluma ngendzawo bazalwane, ngikhuluma ngokuthi ube khona kule ndzawo where you have an appointment with God. Njengalokhu sonke sikhona la kuhle bazalwane, but the thing is uma uNkulunkulu angadecide ukusivakashela namhla, ngabe lokhu lokwentako, can it attract the angel to you? Ngabe lokhu lesitabe sikwenta right now kungamenta yini ukuthi Jesu angasendluli asiphe lokhu lesicelayo in the day of your remembrance? Besides you being here, what will you be found doing? Ngigcizelelani bazalwane ku what will you be found doing, ngoba lokhu lento bewukwenta ngiko lento wena kuthi uNkulunkulu akubusise noma angabusisi. Lokhu lento bewukwenta ngulokhu lokutakwenta ukuthi Jesu u in the right place but akwendluli. Utabe wenani na? Lokhu kuyasikhumbuta as Christians to be always on guard, to be always watchful, because we do not know ukuthi lilanga lethu lokukhunjulwa nini. Uma ufunza the book of Genesis, live laNkulunkulu likhuluma nga-Adam na-Eva. The Bible says they were in the Garden of Eden when God decided to visit them. Angazi noma niyanaka yini, bebakule ndzawo lebefuna babe khona abazalwane, but loku lebebakwenda buka kucacela kwentekele ethimpilweni tabo. Angazi noma ngiyevakala. They were there when God visited. But yini lesekenta uNkulunkulu ebakuthi athi bakuphi leyabenda ukuthi what were they doing bese khona labakuvile. They were naked. Kukhona bese bakulalela. That is what bazalwane lebakwenda bagcina baxoshwa engatheni yase-Eden. Labalahlekelwa ngu the intimacy with the relationship. The intimacy, the relationship lefuna babe nayo naNkulunkulu. Balahlekelwa ngiko konke. Namhla ngifuna abazalwane bathathe ukuthi nabala uNkulunkulu ababitele khona lokhu labakwentako kungabenta ukuthi balahlekelwe sibusiso saNkulunkulu. Jesu Jesu Je ungu Jesu ha Kristu Inkosi wena babe Inkosi Sitawubuka Zechariah la sifuze khona abazona believe it is the book of Luke. Ngifuna simbuke lithi live la uNkulunkulu na umfundzela ngetulu kwa the book of Luke liyamisho liyamusho ukuthi this was a man not only was he a priest but bewumpristi lowethembekile phambi kwaNkulunkulu keeping all the ordinances of the Lord he was righteous lisho njalo live laNkulunkulu but he had a challenge the challenge was that he was old and his wife bazalwane was barren lithemba kubo bobabili i want to put it to us ukuthi bese lendlulile kodwa mna-ke Zachariah bazalwane ngelilanga lekukhunjulwa kwakhe the bible says he was in the temple Not only was he in the temple but bekena lo msebenzi waNkulunkulu. And njengalokhu ngisho I believe ngilokhu lokwenda lengilozi yema yamletha le message yaNkulunkulu. Labanye bethu bazalwane singaba khona ebukhoneni baNkulunkulu but singendi lokhu lesilethe sikwena. Zachariah ngiyadibuka nje mina bengidibuka ukuthi nangiyide kahle imali nakungahambi kahle empilweni yami ngiyeda bazalwane sometimes ngize ngishumayele nekushumayela but lengekhathi ngisuke ngibalisa lengekhathi ngisuke ngijabhile lengekhathi sometimes ngisuke ngimgubile uNkulunkulu lekusho ukuthi singaba khona la bazalwane but in our hearts bazalwane we are here to do the work of God as he prayed sin sister Sinqobile but la ku attitude you are not doing the work of God You are murmuring, you are crying, you are bitter. These are the things letingamenda uNkulunkulu bazalwane asafikile atawukukhumbula ngekuthi wendani in the presence of the Lord. You are here. The angel will come. But lokhu lokwentako might repel the angel because ukhona ukwatile uqasukile. You are doing the work of God. Abantu bazalwane bayangiva. Ngike ngathibuta kaningi lokuthi ngibuta what will I be found doing? Ngikhona ebukhoneni baNkulunkulu. Sometimes ngiphumile ngile ngaphandle ngidla ama-chips sengilambile. Kungento engathi sometimes I go out ebukhoneni baNkulunkulu ehle uNkulunkulu I am here but what am I doing? Ngihlele ngaphandle ngixoxela ngiduduza nabantu sidle ama-chips. Sometimes ngihambele ngibhekelele sengilambile and the angel of the Lord would come. You are here but what are you doing? Are you doing that uNkulunkulu athi awuyente na? Noma you are sitting here you are angry. I've been praying for the longest of times. Angiphenduli. I am murmuring. Ngenta konke ngiyamdespise uNkulunkulu. These are the things lesingathi nathi si in the right place but lokhu lesikwentako kumrephele uNkulunkulu angasiniki lokhu esikucelayo. I've been wondering how many times I've missed God. Etile atakungivakashela because of the things engitendayo. Sometimes you are here but you are on your cell phone. From the beginning of the service to the end, una cell phone yakho nje. You are in the right place, but what are you doing? Is it attracting lengelozi uNkulunkulu layilethile to give you what you've been crying for? Sometimes you are here, but your mind is not with us. Sometimes you are here, but ubala uyabeka. Sometimes I am here, but sengipastor Mondlane, nginyanyile, but I'm here. not here. So on the day of my remembrance, bengibuta kuthi Nkosi sengikhona la, but what will I be doing? Because whatever it is that I will be doing, ngikho lento lethi Jesu angendluli. Angibusise. It is a great tragedy because many of us, we come in the presence of the Lord. But sibuyele imva sinjalo lokusinjalo. Awutibute lokuthileni because we are here. But lokhu lesikwentako it stands contrary naNkulunkulu. You are in the right place. But what you are doing. Ngiyatibuta ukuthi kube Zachariah wabakhona. But wamama wahlala bekoneni lapha ekoneni lalele. Wabala wabeka wabalisa ngabe ingilosi beyitamnika akhona. Beyitamnika yini ingilosi na? Sengihlehla bekoneni lapha lapha nje nami lapha ngithola khona kunumber 3. I'm here. But what I'm doing. Kukhona abanye lapha enhlethi lapha emuva ngikhona abazalwane. Ngicabanga ukuthi khona detama. La ngengone notebook ngiyabhala ngiyabhala. Ngiyabhala ngikhwetshwa ngilinde ukuthi ngifundise isikweleta ukuthi ngiyabhala. But I'm here. Bengibeka ukuthi ngikweleta Pastor Moses 600. Ngiyakweleta Skoni 200. But le mali ngabe lo mnyaka 500 sengiyangithatha. Ngilapha ngihleti. And bengiwandanisha sengihleti lapha ngithi kube uNkulunkulu on that day decided to visit me here. I'm saying this because we meet utitshela nje ukuthi ude esontweni it is fine. But wendani ebukhoneni baNkulunkulu na? What are you doing? I think I'm reading the book of Timothy. Angisekho sengifunda kuphi. I was reading it I think yesterday. Lathi indlu yaNkulunkulu funa how should we behave in the house of God? And I was wondering why abe specific. Ngekuthi nasasikhona ebukhoneni baNkulunkulu senda njani? It is because of the day of visitation, the day of remembrance. Langafika uNkulunkulu ade kuzivakashela. But lokhu lesikwendako it might repel uNkulunkulu. It would be a great tragedy for us to come and be in the presence of the Lord. But lokhu lesikwendako lokhu lathi inhlitiyweni tethu siyagaya lathi ingcondweni tethu we are not here Unjengami nje ngoba lathi kwenede sijake kubuyela ekhaya akacethe umfundisi sitawo sikhona but what are we doing lokungamenta ukuthi uNkulunkulu agcine abe repent. Ngiyakhumbula Jesu asafikile ekhaya kubo lisho njalo livi laNkulunkulu. The Bible says he could not do many miracles there. Akhona asekhaya kubo anemandla ekubaphilisa nabo bonke but he could not do many miracles there. Why? Because of what the people were doing. The Bible says bebakhuluma akhona Jesu futhi afa nalabantu beChrist babe laba khona khona. But they missed so many miracles. Why? Because of what they were found to be doing. The Bible says abaphakathi akusiyena umfana Josefa lona na. Akusiye yini umfana ma akusiyena umfana wecarpenter lona na. And the Bible says bamqasukela. And the Bible says because of that he could not perform. Bakhona he could not perform many miracles. Nakithi angaba khona Jesu a mighty move of God atakusikhumbula atakusiphilisa but let, what will we be found doing? Our attitudes and so many other things. Ngihlehla ngaphandle nje nami ngathi cabangela ukuthi ngabe lele nto bengikwenta namhlanje sonke ngabe ngam-attracta yini uNkulunkulu na? Ngabe ngamenta yini uNkulunkulu eme for a second abuke mina as I have come to you and angikhanze mbamba. Ngifuna ukuchubeka zazane bengifunza nje ngifunza nga the boy Samuel. Leli silivi laNkulunkulu bobabili na Eli the priest. Lo more experienced ngasho njalo. NaNkulunkulu the Bible says bebakhona before the lamb bobabili in the presence of God bobabili. But I was wondering why God decided to speak to Samuel and not Eli. presence of God. Eli amdzala akhulume naNkulunkulu tintfo letinkulu. But why did God in the presence decide to go to Samuel instead of Eli? Ungatibuta ukuthi leni we are both here and God decides kwehla emazulwini atawukhuluma but akasakhulumi nawe ukhuluma naPastor Ndakani sonke isikhathi bekakhuluma so wendele. What is it that sisekhona baNkulunkulu uNkulunkulu abe na option B sikhona bazwane nesilapha. Sonke siyathandaza na Eli uma ngifunda lelivi laNkulunkulu naye bekalele lapha. Nomfana Samuel bekalele lapha. But why uNkulunkulu amgaluje in the presence? Bakhona bobabili ehle lomzala wethu insuku as I will speak to him and not you. What had Eli done? He was there. But what was he doing? Le bese kuqaliswe uNkulunkulu ukuthi angasakhona ukukhuluma naye na. And uma ubuka lemuva abantwana bakhe, lex yabantwana bakhe. That is why God decided ukuthi I'll speak to this. Nalakithi kungenteka. Sila ebukhoneni baNkulunkulu sonke ehle uNkulunkulu but wena angathinzi because of what is happening, what you are found doing. Ngilalela omnye umfundisi bazalwane ngiyawuphangisa. Ngilalela omnye umfundisi uthi nasesikhona esontweni sesisebukhoneni bakaNkulunkulu la kamadisenda athi khona. Labanye bethu lesikhathi labasithola kwasekuphuma. Isikhathi sekuphuma babona themani. Sikhathi sekwenta lokho kuningi lababona sekufundwa livi ukuthi there is a lot that they are doing. Labanye badidlela emaswidi abo, labanye benta lokho benta lokho ebukhoneni baNkulunkulu. Uthi wadecide kungasakhuthi muntu. Ungasakhuthi because you miss your opportunity with God. Ngalesikhathi usuka njena wehla wenyuka bese uyamthola uyaphuma uyakuphi kuphi. Then you are here. But what will you be found doing in the presence of the Lord? Hallelujah bazalwane. Ngiyakhumbula Jesu avakashela Martha na Mary. Lisho njalo livi laNkulunkulu. Bavakashele ingwenyama yelizulu. You know sometimes when you have a moment with God and he decides to visit you. The Bible says Jesu wabavakashela. Angazi noma bese bamtayele Jesu boMartha na Mary. But the Bible says Mary na decided to sit at the feet of Jesus. Bebakhona bonke bazalwane. Jesu akhona abavakashele ekhaya kubo. And I was wondering ukuthi you know when Jesus comes to visit bazalwane akethi empty handed. They could have asked for anything as they were kube bebahleli they could have asked for anything. What an opportunity to be visited by Jesus. But one of them missed it because she was so busy preparing a great feast. Complaining futhi asawena kuthi akalekelelwa ngani. Aleyiswa nengalohleti etinyaweni. Ngiyacabanga ukuthi lolo bekahleti etinyaweni. Kunetinto latithola le Martha missed because bekakhona but she was busy. Things le ngicabanga ukuthi noma bekatshelwa abazalwane. Ekaba imvabethe. Kuthi bekathini esisi Jesu khathi uhleti naye. Bekathi but akusafanani nalesikhathi Jesu akhuluma. That is what is happening to many of us. Siba khona labazalwane but we are very very busy. We are so distracted. We are not here. Kuningi kuyayaluka and that is when we miss the opportunity for the master to speak into our lives. To speak healing, to speak breakthroughs. There is a lot that is happening when we are in the house of the Lord. God was showing me and giving me a message. Kuthi wase wababona ukuthi this is prayer, healing and deliverance service. Because the moment we enter, there must be prayer that shall be answered. There is noma umfundisi akhona noma pastor Motha asithinzile. The moment you enter, there is deliverance. The moment you enter, there is healing. But many of us, we miss this in the presence of the Lord because of what we are found doing. I wish we could come in the presence of the Lord with reverence and trembling. But we are so distracted. Labanye isikhathi sethu sekucabanga ukuthi nangiphuma la nyalo nje we are so relaxed siyacabanga ukuthi sekubuya konke njengalo Pastor Mondla kashilo because kuyabuya kungendile namhla ekuseni ngicetha nje kuthandaza sengivile kusomnye alile kitchen unyuse amakhabishi ngelanga ngithi nje nangisuka la ngiyabuya ngisengikwatile phela. Sebangishaya next na adulsa ngize ngithi nje la ngithi yenteke kabili lento nami ephasi namondlana. Ngathi ngisaya ku ekuseni okanye endlini bese ngikwate ngigane emnwawo. Ngathi nangifika nemakhabetheni ngihamba ngohlola amakhabishi ukuthi ngoba bese ngifuna ukwehlisa mina. Ngase ngiyabona ukuthi in the presence in the bese ngikwate in the presence ngisende nathi amen wafika kuthi lo mama uyenzelela lamakhabishi sengiyakhona. When you are in the presence of God, uma nje uNkulunkulu angasigwabula sonke kusendani lokho sila. That is how we miss kukhuluma kwaNkulunkulu ethi uma besangena nje bazalwane. Angisho kini nami ngisho ngoba nami bese sengiyasukuma ngehla ngenyuka sengifuna kunatha angazi nami ukuthi baba ngakhi la ngehla ngenyuka khona. Sengifuna sengikhumbule sengifuna kutshela pastor Khethiwe kini. Yeah, ngisala ngisala in the presence. What will you be on the day of your visitation? So called sikhona bazalwane. Kwathi pastor phila nami ngeva be there. But the challenge is utabe wenta ini?